Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws lub nplaj teb na, tshwj xeeb yog kuv cov kwv tij txhua leej txhua tus uas nyob rau lub teb chaws nplua nuj hab mej yog ib cov neeg nplua nuj ntawm peb haiv neeg Hmoob. Mej tej vaj tej tsev mas pua khab pem mas dluj lwj lug, dlaug lwj leev, tsuj mas zooj ko taw, tub tsis mob qaab xis taw li. Tso nplaig yaim los nplaig tub tsis lug av, zoo sab tau ntsej mej na. Hab cov phooj ywg nyob rau lub ntuj qub qaab lub ntuj txom nyem, peb khwv ib nub noj ib nub, tshav muab zab zab nrov qaum hle tawv tag, zoo sab tau ntsej mej. Dhau ntawd lawm, kuv cov huam nab YouTube hab kuv cov uas phooj ywg yeeb ncuab es tuaj tsaa taub teg rov qaab rau huv, zoo sab tau ntsej mej txhua leej txhua tus na. Zoo sab kawg nkaus tug npau ntxawg Xyooj, koj ob clip video koj has rau kuv ntawd. Clip thib ib ntawd koj has txug kev tiv thaiv kab mob COVID 19, koj tau has rau kuv hab kuv tsev neeg. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws rau kuv hab kuv tsev neeg. Dhau ntawd lawm rau peb cov tuab neeg nyob rau lub ntuj qub qaab uas yam no peb tseem tsis tau paub txug txuj kev tiv thaiv peb tus kheej, peb yuav tau kawm koj cov lug nyaj lug kub ntawd. Vim yog has tas txuj kev peb tsis txawj tiv thaiv no mas peb txuj kev kawm ntaub kawm ntawv los peb kawm qeg, tug doctor yuav lug qha rau peb los tsis muaj ib tug yuav tseem ceeb lug qha rau peb. Tsuas no lu lug tas dab nyis qhauv vav no, qhauv vav no mas lu lug no mas txhua leej txhua tus mas hnov lawm mas nkawg xaiv rau ub rau no li lauj no na. Es ua tsaug ntau. Txuj hauv kev yog ib qho uas tiv thaiv ntawm koj has ko yog tseem ceeb kawg nkaus na. Txuj kev noj kev haus, kev pluj kev tuag, kev ua tshoob ua kug, kev hu plig, noj nqaj haus cawv qw los laum vaab vaab yog ib txuj kev uas phom sij lub sij hawm tam sim no. Yeej muaj tseeb li koj has na, rau qhov has tas lub vij lug nuav kag xwb na, nyuam qhuav tau yog peb vij no xwb na. Kuv muaj ib co uas phooj ywg Nplog, kuj tsis yog nyob rau qhov chaw kuv ua hauj lwm ua ke no, tab sis nyob lub sab tom ntej. Nws yog ib tug thawj ntawm lub tsev ua hauj lwm ntawd na. Ces nws yog cov Nplog uas nyob rau Phoo Hoos na. Ces nws nam tau tag sim neej ces nws tau ua ib lub nteeg rau nws nam, ces nws coj cov yam no tub txib uas nws cov tub teg ua hauj lwm ntawd mus koom nws nam lub nteeg ntawd. Ces nws nam lub nteeg ntawd los kuj muaj cov txheeb ze tuaj huv yam no ntsoog luj tuaj hab, huv tuaj huv yam no tshaav tav hlau vas tais huv tuaj hab na. Ces ua rau kuv tus phooj ywg ntawd puab kis kab mob ntau kawg nkaus na, kis tag nrho yog 11 leeg. Tab sis mas yawg yog tus 12, yawg yog tus tswv tsev, ces puab moog 12 leeg ces kis 11 leeg nkaus, tsuas yawg 12 kag xwb, tsuas yawg yog tus luj ces zoo nkaus yawg tsis kis xwb. Tab sis mas yawg twb yog tus tswv cuab ntag, yawg ho tsis kis no ces kuj tsis pum qaab has qhov no hab na, cov kab mob no na. Es ntshe yog yawg txoj ntsha zoo dlua puab los yog li cas, yawg los kuj muaj hnub nyoog lawm hab, thaj tsam li uas 47 xyoo lawm hab os, tab sis yawg mas ho tsis kis. Mas qhov koj has ntawd yog ib qho muaj tseeb. Yog dlaim ntaub npug qhov ncauj ntawd mas yog ib qho tseem ceeb na, tseem ceeb kawg nkaus. Tag tag mas koj yog li peb muaj nyaj mas peb moog ib lwm taj laj lug xwb mas peb yeej muab pov tseg lawm, muab dlaim tshab lawm. Tab sis mas yog peb ua lub neej txom nyem, ces peb cov nyob rau ntuj qub qab no ces peb yeej tsis paub li os. Coj lug txug ces muab khuab ca xav moog tim rov qab ntoo lawm xwb, txhua txhua tus lauj. Mas kuv has mej tas yog kuv ruam kuv tsis paub tab sis mas kuv xav tas mej hab kuv ces ua tuab yam nkaus. Mas kuv yuav qha peb cov uas nyob rau ntuj qub qab no, thaum koj yuav muab daim ntaub hle, koj yuav tau ua li cas. Qhov no mas yog kuv ua rau peb cov tuab neeg nyob ntuj qub qab es cov tseem nyob toj sab tau kawm tau paub xwb. Mej cov paub lawm ces mej tsis txhob thuam, mej txhob luag na. Thaum koj hle daim ntaub lug lawm, dlaim ntsuab ntsuab no yog sab ntsau na, dlaim qhov dlawb dlawb no yog npuab yus lub qhov ntswg. Thaum koj hle lug lawm, koj yuav tsum tuav tuaj quas zoo na, sab dlawb dlawb ntawm sab npua yuav qhov ntsws os. Koj yuav tsum tuav tuaj quas zoo, tshu tuav ob dleb dleb no xwb. Thaum yus hle ntawm yus lub qhov ntswg na tuav dleb dleb li no xwb. Mas yus hle tau yuav tsum muab tais na, muab sab no, yog dlaim no yog dlaim yuav muab hle pov tseg los, tais li no, tais tso li no na. Ces qhov phab nyaj nyob ces nyob qhov huv los na, ces koj li muab kauv rov qab li no, kauv los koj li muab paav na, muab paav li no, kom zoo zoo na, paav zoo zoo ces mas coj mus tso tom tawb khib nyiab xwb os. Koj txhob cia li muab hle pov ua nthuav zuav rau ntawm tej, saib zoo zoo kuv yuav ua ib lwm ntxiv hab na. Mas mej yuav tau kawm, mej yuav tau xyum, tsis txhob has tas yus ntoo lus ces muab pov dlaug ua dlig na. Li no, sab no yog sab npuab ntawm yus na, sab tom no sab tuaj sab ntsau na. Ces koj muab sab no quav li no, hle kiag lug ces muab quav li no, quav li no, ces muab dlam ob yav li no ces muab paav, paav li no na. Paav li no ces koj li muab coj pov rau tom tawb khib nyiab, ces koj tsum ntxuav teg huv si na, na, es qha rau mej. Rov qab tham ntxiv qhov puas tas na, es ntawm kuv tus phooj ywg Mob lawm na. Ces kuv muaj ib tug neeg ua hauj lwm no nyob ntawm kuv hoob hab, nws ho mus ua phooj ywg rau ib tug mus kis mob ntawd hab no na. Ces hnub ntawd ces tus kis mob ntawd ho lug nrug tus phooj ywg ntawd haus cawv ua ke hab no na. Ces tus ua hauj lwm ntawm kuv lub chaw ua hauj lwm ntawd mas kuj ua tag mas kuj tsis mob, tab sis mas kuj tsis tshua ntseeg pes tsawg hab. Ces kuv noog kuv ces zoo nkaus kuv txawm cia li mob kuv tej hauv sab ntag no lawm, kwv tij. Zoo nkaus txawm ua tsis taug pa li lawm ntag. Pw ces txawm pw ua tsis taug pa ho ces cev hauv sab lawm ntag. Ua cas kuv yuav mus txaus ntshai luaj li. Tham no na, nqe thib ob ntxiv, koj has tas, no mas has raws li qhov koj haus tsis hum xwb. Koj has tas haus cov dlej uas tshaub cov lauj kaub fais fab ntawd mas ua rau koj yam no pw mas chua teg chua taw los puas yog tsis zoo nyob no mas tsis xis nyob no na. Qhov no mas kuv kuj tsis paub hab os, qhov no mas kuj raws li kuv haus mas kuj tsis ua caag hab, tab sis mas ntshe li koj has tus tsoj ntshaav tsis hum na. Rau qhov tas yog tshaub li koj tshaub no, li koj has tshaub qhov cub no mas zoo dlua, yeej zoo dlua. Ho tshaub li no no mas nws tsis tshua tsw nchaud rau cov dlej, tab sis mas kuj tsis yog li koj has yuav muab hlawv hab. Tsis yog muaj ib tug, thaum ub mas puab tshaub dlej mas ua li koj has muab fais fab hlawv na, muaj ib tug nas hlau ua li qau npua na, ces puab coj mus tso rau lub taub ces lub taub los yog lub lauj kaub na, cov lauj kaub ua mov los xij lauj kaub tshaub qhov cub los xij na, ces puab muab tus kaav hlau no coj mus tso rau huv, ces puab mam li laub dlej tso ces ntsa faws ces tus ntawd kub ces dlej ces npau nplig nplus nplig nplus mas tus ntawd mas xeb xeb cuag li, tus ntawd mas fais tuaj ces tus fais tuaj hlawv tus hlau no ces lab ploog ces dlha huv cov dlej ces dlej ces npau nplig nplus. Mas tus no mas kuv haus kuv tsis tshua thwj hab os. Tsis tshua thwj no mas vim tas cov dlej no mas tsau kua xeb, ib yam li yus ceem tsag na, nrov nplhuv li ceem tsag os. Puab ntaus hlau huv pub puab ceem tsag na. Tshaub li kuv tshaub no kuv haus kuj tsis ua caag hab. Ib yam tas no mas nws tsis yog hlawv li qhov, nws kub lub kub lub qaab tuaj na. Nws kub lub qaab tuaj ces zoo li yus tsauv tawg ces kuv haus kuv lub no kuj thwj hab. Tab sis mas ntshe nyob ntawm tej tug tsoj ntshaav tsis thwj na. Yeej li koj has ho zoo tshaj mas yus tsauv tawg mas qhov ntawd mas yog qhov zoo dlua hab tsis tshua them nyaj ntau rau nqe fais na, yog ib qhov uas txuag nyaj hab os. Tab sis mas raws li kuv saib mas yog tias yus tsauv tawg no mas cov dlej no mas kub mas ntshe yog kub tsis npaum li fais fab no. Qhov fais fab mas kub mas kuv noog mas yeej yog kub txug ib puas li ntag. Ua rau tej nyuag vitamin nyob tej dlej nws tsis tuag tag du lug li lawm. Yog rauv tawg no mas tej zaum nws kuj tseem tshuav tej tus vitamin es ua rau yus lub cev muaj zus hab no na. Kuv lug thaam no rau koj, txij no mus ces kuv yuav thaam rau ib tug phooj ywg, los yog ib tug npawg los yog ib tug kwv hu ua Tseem Vwj no nyob teb chaws Nyab Laj na. Koj muab kuv hu ua tij laug no ces kuv muab koj hu ua kwv no mas, tab sis mas lug kwv thiab tij laug mas has saum YouTube mas yeej xav muab koj hu ua npawg xwb. Tab sis koj hu kuv ua tij laug no cas kuv muab koj hu ua kwv. Kwv Tseem na, has rau koj li no, has txug cov dlej koj has ko es txug dlej koj no mas, teb chaws no mas dlej mas yeej muaj kub kawg na. Tsis paub has tas saib nyob rau qhov twg xwb, tab sis Suav qhua neeg tuaj muab tau dlej ko ces Suav qhua neeg muab khaws tag os kwv Tseem. Es lwm hnub na, lwm hnub Covid tu na, tam sim no los kuv twb tawm tsis tau mus qhov twg li na kwv Tseem na. Tawm mus tab laj rov qab los xwb pub tsis pub hla ntsoog li hab. Ces lwm hnub Covid dlhau na, es koj tuaj saib kuv, koj tuaj saib kuv es tsis muaj nyaj ceej nyob hoom los tuaj tsheb tuaj mas, tuaj tsheb tuaj wb mam li sib ntxiv nqe tsheb rov qab. Tuaj saib kuv nqe nyob hoom mas li has kim kim ces wb tsis muaj nyaj lauj, tab sis caij tsheb tuaj es mam li sib ntxiv nqe tsheb. Tuaj saib kuv na, kuv txom nyem os, kuv tsis tau muaj npaum li koj. Koj es koj saib koj ib lub hlis mas koj twb tau 300 ne. Thaum ub kuv ib lub hlis kuv kuj tau 300 hab, tab sis ze lug zag no kuv ib lub hlis kuv tau 200 tawm xwb lauj, twb tsis laib 205 hab lauj, 220 xwb lauj na. Mas tom ntej no ntshe tseem yuav tau 100 xwb los tsis paub lawm. Ib hnub nyaj nce ib qho, ib hnub nyaj nce ib qho, tsis muaj qhov nqeg li, tsuas nce li nce xwb. Ua mus ua lug ntshe ib lub hlis 50 dollar xwb mas tais haj, tais haj lauj kwv Tseem lauj. Mas ua koj tsaug na es koj tau qha txug txuj kev khwv nyaj khwv kub nyob rua tam neej no, ua koj tsaug ntau, yog ib co lug zoo. Koj has txug teb chaws Nyab Laj kev caij tsheb na, mej Nyab Laj no mas mej ua tau zoo na, ua li mej ua mas ua yog lawm os. Cov nom na, cov nom moog tom hauj lwm na, cov tsheb puab yuav cov tsheb, peb has cov tsheb tsim nyog nwg lub npe nom na, cov tsheb luj na, puab yeej tsis caij lug tom tsev li os. Kuv tuaj moog rau pob peg qaum teb na, kwv Tseem na, puag pem yam no, puab lub xeev peg qaum teb, cov Nyab Laj, cov Nyab Laj tseem tseem Nyab Laj 30 xyoo pem na, puab hu ua lub xeev Rais Nyas na, has tsis tshua meej lug Nyab Laj, Hais Nyas na. Lub xeev peg kuv tuaj moog peg mas tsis yog ib tug nom yau lauj, tuaj cov caub moos caub kheem xwb lauj. Mas puab cov tsheb mas puab yeej tsis caij moog tom tsev li na kwv Tseem na, puab tso tom chaw hauj lwm xwb. Tag kis sawv ntxuv ces caij tsheb nqaj hlau, caij mus tua pais xus tom chaw ua hauj lwm ces mam li moog hauj lwm mas caij cov tsheb tod moog xwb na. Ua li no mas has li yog mej lub teb chaws mas li zoo lawm, peb lub mas cuag li yuav muab yus lub qai nthuav nthuav kuas cov muaj tsheb tsim nyog tus nom ntawd mas muab caij mus tsev, muab caij mus tham hluas nkauj, muab caij mus saib kwv saib tij no lauj, muab caij mus thauj zaub nyuj. Mas nws yeej tsis paub txog tas lub tsheb na luag yuav rau nws mas yuav kom ua hauj lwm los txog hauj lwm xwb na, muab caij mus txav zaub nyuj, tsis tau hauj lwm na. Tab sis mas muab has txug mej cov txuj kev tsheb na, kwv Tseem na, mej txuj kev tsheb nyob rau mej lub teb chaws Nyab Laj mas kev tsheb zoo, mej cov kev tsheb na. Teb chaws Haj Noj lug rua lub xeev kuv moog Haj Nyas ntawd lug moog rua ib lub xeev, puab hu tas lub xeev yam no Nyaj Txag no na, es nyob ze thab le na, Lais Foos ntawd na. Kev mas zoo tag tag, mej lub teb chaws na. Kuv saib mas nplaug lees xwb na. Tsis qhov mej caij mus tua kuv tsis nyam tshaj plaws li no mas mej nyiam ke heev dlhau li lawm na. Muaj neeg hab tsis muaj neeg los tawm plaws los qhov rooj ces lub ke no pib mus txug ncua thaum xaus li xwb ntag. Txug thaum koj qhov koj ntseg tod xwb ntag. Mas pob ntseg mas lag tag rau mej cov ke tsheb lauj. Koj nyem kuv nyem tus pem nyem ces mus nkaus li hlawv teb xwb na. Es zoo sab tau ntsib mej hnub no na, ua tsaug ntau ob tug kwv tij.